You don kill me. Hey! When you reach prison, you go know whether you go die or not. I only have 1 million naira contributed. We shouldn't be acting this way. We are all matured. We no be small pikin for here. Please, please, let's pay on time so we go fit fix this problem. It's really affecting our community. It's affecting the growth of the people in this community. Well said, Mr. Kojo. Please, can we give him a round of applause? Thank you, thank you, thank you. Yes, who dey there? Come in, come in. Please, sir, do you know this lady? Hey, wow! Annabelle, my angel. Stop, nah. Stop, nah, Annabelle, stop, stop, stop. You see your dream, you see it. It's only my body. Yes, so how can I help you? Sir, your attention will be needed at the station right away. Ta! Lie, lie, that can't be possible. No, no, no. See, as you see me so like this, oga, I'm on my way out. Na bank now I dey even dey go like this before una come. I wan go save this community money. Abeg o, this 1.5 million wey dey my, see, abeg, I no dey joke with this thing o. Oh, you even get 1.5 million. Ewo, when you reach station, you go pay the remaining balance. You dey hear me? What's all this nonsense na? See, make I tell you, your Annabelle don carry 2 million naira wey she borrow from Lakpo run. Hey, wetin go concern me? Oga, I never use my two eyes see that girl for 2 months. Ah ah. Oga, na you she use as guarantor. So when you reach station, you go pay the remaining money. No dey tell me nonsense for here. The total money we've contributed now is... Hello? Yes, baby. Oh, come on, come on. You can go ahead. You can go ahead. Anything for you, my love. Anything. I'm in an important meeting. See, let me call you back. Hey. Hey! You don kill me. Hey! When you reach prison, you go know whether you go die or not. Oya, move on. Oga, abeg. Ah, Oga, please. Oga, please. You don laugh finish, you just wan dey run go. No now, press that red button to subscribe. Yes, yes, that red button, press am to subscribe. Now, yeah, press that bell. That school bell, press am, press am to dey get our notification so that you go dey among the first person to dey see our skits. Ehen, ehen, now if you dey go, thank you, thank you. Aloha.